brigáda na ľavo a ostrov Kozina na pravo. Cíl bude v blízkosti ostrova Oštarije. To je také no, jedna námorná mila východno od Biograda. Je, tam bude cílová čára. Kedy by bilo malo časa, kedy by bilo mali vietar, mala rýchlosť, tak na každém tém otočnom bodu môžeme skrátiť. Tak môžeme čekať, ak bude, to uvidíme podľa toho, jak bude sila vietra, jak bude počasí, aby to neprišli do ráno vzoru. Daj mi limit svoj udele, aby to bolo 20.00. Aby to ešte bolo, aby to bolo ešte vidieť. Absolutne. Časový limit je 20.00. A pak už zapnete motor a ešte nemo. Tak, dávajte si pozor, aby kedy bude zala slunca, a to je niekde kolem 7.05, 7.10, znači 19.05 je zala slunca. Od tog časa musíte imati zapnuté navigačna svjetla, ali nebo pred tým, kedy je slaba viditeľnosť, aj trošku drih. Znači od zala slunca, od zala sa slunca musí biti zapnuté navigačna svjetla. Ali budite opatrni, davajte navigačna svjetla jak plachetnica, ne jak motorová loď. Tak davajte si pozor na to. Ali pak pojedem na motor, ne? Aby nesvítili jak toto, ali nebo novogodišnje, jak je vanosno drvo. Dobre, davajte si pozor, aby smo bili namorni. Dúfam, da je sve jasne. Tako da možeme se, na každém tom otočnom bodu možeme se, može biti skracenje, a to na kanalu 08 si to vysvetli. Evo, toliko. Toliko. Tak, ešte v tom Biogradu budete stát hned, jak stojí ty Bavárie 42 meč, hned na tom prvním mole vpravo. Jo. Kde? Ty Baváky 42 by tam měli dojet první a ty 40 ty uvidějí, kde stojí ten zbytek. Tak hned na tom prvním mole vpravo, aby jsme tam měli i do roka blízko. Ty to uslyšej. Ty to uslyšej. Tak. No, jo. Tak připomínám dopít a jdeme se vyfotit, ať to neprotahujeme. A jinak všem přeju krásný.